bruna í gegnum norska landslagið á leið til Álasunds. Ætlunin að hitta gamlan æskufélaga Björn Björnsson, kallaður Písi. En í æsku sátum við á klöppunum í Sörlaskjóli, horfðum yfir Skerjafjörðinn og létum okkur dreyma framtíðina. Hann varð sjómaður og býr í fiskibát, en ég sitt fastur sem rithöfundur í Kaupmannahöfn. Hann skilinn við konuna og talar lengi þegar hann hringir. En sem unglingar dorguðum við út á sviði í Faxaflóa og þar vissum við kant sem gaf góða ísu. En í norska hafinu, fyrir utan Álasund, Písi búinn að finna holu sem gefur bolta þorsk. Loks kem ég til Álasunds. En bærinn heitir svo því í honum miðjum sund sem sveigir eins og áll. Ég á að hitta hann í höfninni og finna bát sem heitir Sindi. En ég finn ekki neitt. Loksins siglir trilla inn sem heitir Sindi. Þetta hlýtur að vera hann. Jú, þarna kemur hann. Písi, minn gamli vinur. Blessa á sér. Af hverju ég hér? Ég veit ekki. Ég var nú bara á flæk, ég var nú hérna sem, já, bara rétt rúmlega 20. Bara, þú veist, skoða eitthvað annað en eyjuna, skilur við, sjá aðeins. En svo var ég nú á Íslandi. Og stundum á Íslandi og stundum hér og bara tekið þetta svona eins og fuglarnir bara. Það taka eitthvað reyndið eitthvað? Já. Betra að sjá maður á Íslandi eða hér? Já, ég veit, það nú bara. Ég veit ekki hvernig það í dag. Það var nú kannski, ég veit ekki, ég náttúrulega á krakka hérna í Noregi núna. Og það erfitt að vera á Íslandi og svo eiga krakka hér. En annað var að það var nú ekki skemmtilegt kvótakerfið, Þetta var bara leiðilegt, Þetta var orðin bara leiðinda mórall í öllu. Það sátu nú bara, ég veit ekki, ég skildist að sátu uppi með bara 3-4 kallar uppi með 80% kvótans. Passa auðvitað. Sýndu með stærsta fiskinn, Stærsta? Ég verð að segja að ég hef aldrei séð svona stóran þorsk. Ég hélt að svona þorskur væri horfinn úr hafinu fyrir löngu. En hvar í ósköpunum hann fær þennan fisk? Það hlýtur að vera mjög sérstakur staður, einhver hola eða hellir þar sem þorskurinn felur sig frá öllum veiðarfærunum. Nú var það lengst. Það var litt magið. Kona sem við erum að salta síld.
var svona gert áður. Vinna sjávarafurðir. Þetta er gert bara öðruvísi í dag einhvern veginn. Sent til Kína. Og svo kemur nú fyrir að fer hérna mold upp í og þá tek ég stundum á leið hjá og hérna einhver að atast í henni og setja mold upp í hérna upp í tunnuna og ég er ekki alveg ná að hreinsa það almennilega. Svona. Það er nú samt gott að hafa hana hérna. Góð kona. Það er svona hlýlegt að hugsa til hennar. Hvernig fannst þér hólinn? Nei, bara að leita bara. Pröfa, að leita og pröfa. Svo var nú svona upsi og svo kom einn og annar þorskur og svo fór þetta bara að þróast og svo bara byrjaði að koma bara og svo færði ég mig meira og frá upsanum og það var bara hreitt þorskur og það eiginlega upphaflega var það nú bara að ég fekk einn þorsk í svona skötuselsnet. En ég hef leitað mikið í kring og ekki fundið neitt. Ekki sem er svona árvisst svæði. Við höfum margt að spjalla, en hann hafði verið á netabátum, línuveiðum og þrýstitógurum, en einhverra hluta vegna ílengdist hann þó á þessari trillu. Sjónkaðar í Kambrodvörinn. Kaffi. Ég er eins og í fyrra, þetta er náttúrulega svolítið mismunandi. Þá var ég núna í fyrra, það var nú fyrsta sinn sem ég var í Röst þá kom ekki fiskur inn í Lófótinn og við Vesturhólum var ég líka smá tíma en ég fór aftur til Röst sem er þarna síðust í Lófótinn. Það er mikið leiðinda viður en ef það slær til þá er hellingsfiskur þar nokkuð visst að það sé fiskur þar. En vorið kemur seint á Finnmörk og kannski er það þess vegna sem ég er hér. Ég er óþolinmóður að bíða eftir vorinu. Og akkur maður er hérna söður frá annars lagi þá var nú svolítið freistandi kaldur veturinn og við börum náttúrulega páska frá Lófótinn og norður eftir og svo náttúrulega er maður þar í 2-3 mánuði og svo löngu komið sumar hér og það snjór alveg niður í götu á Finnmörku. Það var nú svona huggulegt að sigla innanskerja og smá sigla inn í sumarið, smátt og smátt. Veistu hvernig það lítur út á niður? Getur ekki bara eitthvað flak eða? Nei, það er nefnilega svo skrýtna. Það er ekkert, getur við með toppur svona, maður getur nú séð svona
getur verið oft. Þetta bara ósköp venjulegt, bara flatt og nánast. Það ekkert sérstakt, engin hóll eða ekkert svoleiðis sko, ekkert. Getur verið hvalflakvar sko. Beinagrinda á hval eða eitthvað. Kannski tveir eða þrír eða fjórir eða eitthvað, ég veit það ekki. Hvalakirkjugarður. Eða bara Dinosaurus. Dinosaurus egg. Já. Þú fílar þetta líf í botn að vera bara einn með því að þinn eigin trilli hérna? Já, meðan sko, því að það er svolítið frjálsari svona, þú veist, einn og svo þú gerir bara þína eigin vitleysu, þú gerir vitleysu. En einmanlegt, alveg rosa einmanlegt sko. En það er náttúrulega smá félagsskapur af hinum, Nei, ég veit það ekki, það er einn, er ekki gott að vera einn. Þetta er nú bara... Það er nú oftast þannig að þorskurinn bítur yfirleitt ekki þegar maður slakar niður færi og bítur hann ekki hann bítur svona, það er búið að skakast tvisvar og þrisvar. Það er akkurat eins og hann var í krókinn við, hann bítur ekki svona 1 og 3. Eða þá hann er skeptískur á krókinn eða hvað hann er, eða aðtóa hvað þetta er. Haltu þið frá því að þetta er mitt svæði. Haltu þið frá kellingunni minni eða eitthvað. Annars bít ég. En uppsinn er aftur, hann ræðst bara beint á. Stundum tekur hann í bara hérna alveg í svarta myrkri sko. En þá náttúrulega verður maður, ef maður heldur honum undir. Og jafnvel stærsti fiskurinn þá. Leið og alveg fullir slóðar. Þú tala ufsaði þorski núna? Já, ufsa sko. Það er alveg orðið niðardimmt þegar hann hættir. Takk í. En þá þýðir ekkert að flytja sig sko. Þá verður að halda honum bara undir. Halda honum við. Það er best að fá fiskinn ef maður hefur ekki verið á svæðinu lengi. Það var svona búinn að gleyma krókunum, ég veit það ekki. Maður er að pína sko allan daginn og tekur ekki í og þetta er svo erfiður fiskur sko. Stór fiskur er búinn að læra það hérna að komast undan veiðarfærum. Og finnst þú að þú verðist kallaður þetta? Nei, ég veit það ekki. Þetta er alveg bara frá því ég var 10 ára, þegar ég kallaði Písi. Kannski var ég eitthvað friðakall. Eitthvað svona friðalegur. Þetta var náttúrulega eitthvað, Pís var náttúrulega, ég var 10 ára og þá náttúrulega voru hipp árin og þá var þetta eitthvað sniðugt Pís náttúrulega. Það var bara kallað Písi. Nei, svo hafði maður písmerki á skólatöskunni og svo kannski písmerki hálsinn. Og svo kom náttúrulega í bara sem nefni íslensku ending. Já þá. Nei, ég er svolítið náttúrulega nirvill með þetta þannig kannski óþarflega mikill. Bara maður smeykur við að kemur snurvoði eða togar í þetta. Þá er þetta búið sko. Kóar allar, það getur verið ýmisleg sem er þarna á botninu sem bara er valtað yfir og verður aldrei meir.
geta verið eitthvað samfélag þarna. Krabbar, mikið að krabba þarna, ég sé það mikið krabbi í Vaganvógunum. Sko getur bara verið ferskvatn, það náttúrulega getur verið undugöng hérna úr fjallinu, veist það. Lind, ferskvatnslind, svona, já. Og þar kemur kannski, já, kalk út og þá náttúrulega kemur kannski krabbi sem sækir sig aðra, þetta er samfélag þarna, sko. Eitthvað er þarna. Hver er munur að búa í íbúð og í bát? Já. Nei, það er nú ýmislegt, það er nú bara óteljandi. Þá geta búið í bát. En hvað gerur þið þegar þið geta sjó? Ég meina, ertu að lesta blöðin eða hvað gerur þið þá? Það er nú svona, maður röltir upp og kannski bara kaffi og kannski fær maður sér eitthvað að borða og svo kannski fær maður sér öl með því og svo er nú hægt að leggja sig og stundum verður maður þunnur af öllu og þá er nú horfinn einn dagur. Jú, svo það er svona, sitt maður hérna og hringir í einhvern og spjallar við einhvern. Og hringir nú stundum í mig. Já, svo hringir ég svona eitthvað vitleysistal. Jú, svo stundum slá okkur saman og lögum mat og stundum spyr einn, já, er eitthvað sem fékk ufsa? Já, ég fékk einn ufsa og steikir hann jafnvel nágranninn ufsan og ég er nú flinkastur í kartöflunum, þá sýði ég kartöflur og svo sitja og borðið saman? Já, svo borðum við saman. Stundum 2 og 3, oftast 2 og 2, stundum 3. Hvað, er þessi fiskur fyrir hann á veitingastæðinu eða hvað? Hvernig er það? Já, nei, ég veit það ekki. Nei, það er óbúinlega. Já, hann hlýtur að fara á veitingastæði. Það farið að því að þeir ekki leggja svo mikið upp úr ferskleikanum. Þessi er náttúrulega náttúrulegum gæðum og svo passa ég líka upp á að hann sé gæði, sko. Ég legg hann ofan á ísinn, sko. Ég kalla það blankfisk. Karlarnir eru líka alveg gáttaðir og undrast yfir þessum bolta þorski. Hvar fær hann þennan fisk eiginlega, hugsa þeir. Og þeir eru eitthvað að snuðra þarna í kring. Þeir vilja mjög gjarnan vita á hvaða fiskimiðum Písi er að dorga.
svona verður maður myndavélagur. Það getur verið erfitt að búa í bát. Ef báturinn þarf að fara í slipp, þá getur maður þurft að sofa í almenningsgarði eða jafnvel í blómabeði. Einu sinni satt ég hérna og já, langt fram á nótt, ég vissi ekki hvað ég átt að gera af mér svona. Ég satt nú bara hérna. Ég veit ekki, kannski var blankur eða voru fullu á hótel og báturinn var ekki hér og báturinn var í Sauvík og satt nú bara hérna og svo allt í einu komu kettlingar hérna skríðandi út úr þessu gati þarna og svo kom kattamamma á eftir svo þældi sér hérna í bjöðinu í einhverjum jungilleik. Já, við vorum bara kannski á sama hóteli þessu nótt. Við vorum bara á sama stað og sofa á. Hvað, ertu ánægð með afla sem fyrst í dag? Nei, ég verið með 300 kíló, nú fekk ég bara 100 af það, ég hef ekki vitað það. 120 kannski. Af þorski, Upsin er svo lítið verð á þessum upsa, sko. Ég get alveg veitt mikið meiri upsa, skilur þú. Ég bara einbeitt mér af því, sko. En ég er ekkert, þetta er bara svona hliðin á þessi upsi. Þarna er þetta, sko. Já, 124 og 30 kall. Fast. Ég fór upp með haus. Ég fór upp í 39 með haus. Sló norska metið. Já, sló metið, sko. Það er símamarkað, maður hringir inn og svo bjóða ýmsir í, sko. Það slást þeir sko, fiskinn eða vita hvaða fisk og hvaða veiðarsvæði og hvaða gæði og allt og þeir vita það, sko. Ég er búinn að vera smá byggja þetta upp í 4 ár og það fór alveg 39. Manstu þegar við vorum á klöppunum? Í skjólanum? Já. Byggja bál og Já. Og harfa út af fjörðinn? Já, láta okkur dreyma og já, maður var alveg veikur, komast á sjó. Kannski það var þetta sem það var hann yfir sér að dreyma En maður var náttúrulega bölvaður þessu inn á milli. Það er ekki skemmtilegt alltaf. Manstu, við fórum nú oft á spítarann lengst út í Ballarhaf út á Svið. Já. Engin kompás og ekki neitt, ekkert með þoka og ég veit ekki hvað við höfðum. Undurölduna var eftir, kannski. Tilbaka. Það var algjör draumur, sko. Sérðu þennan þorsk hérna? Þetta er ekkert venjulegu fiskur. Það er ekkert skrítið þó að hann fái svona gott verð. Þessi náungi hefur fundið eitthvað. En ég hef aldrei séð hann þarna úti. Hann felur sig í öldunum helvískur. Þegar ég fer á sjó þá fer ég hérna á milli þess að ekki eiga þarna úti og út fyrir vitan sem er ennþá lengra. Svo þetta fara utar. Þannig að þetta fara bara alla leið til Íslands þessa leiðina. En viltu meina að þetta sé draumurinn? Að kletta draumurinn? Situr þú í einhverju sem við vorum að ákveða á klettunum fyrir 30 ára síðan? Kannski. Ekki hægt að segja að maður sé heimilislaus ef maður hefur allt hafið sem heimili.